Zastanawia mnie, jak szybko mijał czas i jak ogromny jest postęp techniczny. Gdyż jeszcze niedawno klisze do aparatu to były takie wielkie szklane szyby, na nich była emulsja. Ten chłopco fotografował, on dźwigał mi taki wielki kibel, w którym był ten wywoływacz, a lampa błyskowa to była taka mieszanka magnezji. Ta klisza się nazywała dagerotyp, a ludziska musieli się dziwać nieruchomo do obiektywu poranoście minut. Teraz my komórką wszystko fotografujemy, filmujemy coraz szybciej i myślę się, że taka klisza, jakby byście znodli, to wy byście nawet może nie wiedzieli, co to jest, bo tak jak i my, tak przedmioty odchodzą do zapomnienia. Ja mam w ręce taką dziwną rzecz. Hop, to jest taki haczyk. Hop, co mi to przedował, ten haczyk się składał. On nie wiedział, co to jest i go no, jak mi przyjdzie pani, będzie, do czego to służyło, pani do nas pieniądze. No ja też nie wiedziała, ale już teraz wiem, to powiem wam. Baby się kiedyś, ale nie śluzoczki, sznurowały gorsetami i to jest haczyk do ciągnięcia ze zadka gorsetu, ale on też miał zastosowanie do zamykania szczewików od babów. One też miały takie haczyki i też nie były to raczej śląskie buty, szczewiki, a korzystały z tego hopy, no bo baba się nie bardzo poradziła schylić, bo już była zasznurowana, no to dawała wybrańcowi ten haczyk, nie? I oni tam ten szczewik zamykał, a też przy okazji trochę ją tak pohalał po tych nogach. Ale patrzcie, jak rozwinęło się coś, co jeszcze znamy, nie? Do ubijania białka. Teroski, jak wynaleźli przekładnia, całkiem niedawno znodłach takie coś. A dzisiaj to już mamy takie miksery, blendery to się nazywa. Haj, knefel przycisnymy i za pora minut to jest, albo jeszcze cosik tam, jakiś pulwer, co by to jeszcze szybciej, a czasu nie mamy. Ale ja bym wybrała dwie rzeczy takie, co może richtig nie będziecie wiedzieć, po jakiemu cosik się znodło. Patrzcie, one są taki kufel, on jest angielski, który ma dno szklane. I to jest richtig ciekawa sprawa, richtig. Po jakiemu szklane dno. Kiedyś ich do wojska albo na statek werbowali ludziska, zwłaszcza tych niepiśmiennych w Anglii, w dokach, ale też ponoć to się nazywało szanghajowanie, że cudzy chłopcy stawiał piwo, a na dno ciepł 1 szyling. Piwo było tak kalne, że ten, co te piwo dostawał, on nie poradził uwidzieć, co jest na dnie. Pił to piwo, ten z nim pięknie godał, a kiedy już doszło do dna, widział, że na dnie jest szyling, to tak choćby podpisał cyrograf na poranoście lot w wojowaniu czy służby na statku. I w Anglii zaczęli robić kufle ze szklanym dnem. Jak ci cudzy hop stawiał piwo, to trzeba się było podziwać, czy cosik na dnie nie jest, co by my nie podpisali jakiegoś cyrografu. Ale doma u nas, w każdym domu, każdy garnek, bo pokrywka albo przykrywka, dzwonki mają przykrywki, kufle mają przykrywki. Logika. Każdy wie, po co jest przykrywka. Ale nie wiem, czy wiecie, że to ma dosyć taką mroczną historię. W XIV wieku przeszła przez Europę zaraza. Była tu dżuma. Ona, przedstawcie się, trwała 80 roków.
Umarło wtedy połowa ludności Europy, a w to był winien, a było co? Szczury, na których bytowały błęchy, pchły. I te błęcha ponoć poradzi skokać do 1,5 metra i te błęchy skokały belekaj też do żywności i roznosiły ta dżuma. Ludzie nie wiedzieli, po jakiemu chorują, a już brak higieny był na ostatnim miejscu, ale ówczesny papież, nie pytajcie mnie, nie wiem jaki, wydał dekret, co by każde naczynie miało swoja pokrywka albo przykrywka. No i na koniec niektóre kufle mają tam takie dzędzelki, nie? Takie wichajstry. Dzisiaj to byście padali, no że to jest tak, co by lepiej otwierać. No może. Ale sam też były domontowane do niektórych kufli gwizdki albo dzwonki. Jak ówczesny barman udawał, że nie słyszy prośby o dolewka, szło na niego zagwizdać albo zadzwonić. Zróbcie się takie coś do pilota, do telewizora. Kochanie, przynieś mi piwo za lodówki. Z magicznym słowem proszę, albo bez.